TV ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Bienvenido mwanchu murigirere bigita seni Kiandizi TV waire buyantore nogosemeria nga ere botamberi tukolia Jumamosi oseri tukolia Sabato chinsebire bunechi nga noga tukobukyarigere nabo bwesaransire angena CTV yago asekirenga yukwemanya nabo bwasemia gore chinchira turanyara ko batogosira chinga kito asumoroberyo obosera bwena karibu sana ase studio tubatabagani abo banyara ko bawikena sekirenga ekenatnya ko tukwanira bera tatu ayo arengete chinga kito gura soko kwan ko kobe madam karibu sana gore TV na tukwana TV ya asante sana morale Kiandizi TV asamarita ne ngoro balini kamungu na jensi ngoro balini okono won yes yenga ne wasineteki na ndio mseto na chanole ndio mshiriki na Adventist Church Yomana sana wanete bangira mwante wote ba pastor kera bago introduce jerero without baratuaka ngoria ya mase boss chinka ibere karibu sana pastor ndo ngina yo ge to kwa goeta ni manyete ngwasa beto rusko mbona karibu sana to mwanjo machaya matagarali karibu sana asengencho yo murobeli wega ubosera bwenka abatora sange tonyara basemia naboigo gosegetana eliyo gosichinka chito nchibe moyo ekogere kerenke tali moyo nigo komenyera okomenya kore inhalence na ndojo komenya hali ngakiwoch so na very critical nga chinka chigendere go kwanirwa na gosegetwa eliyo chinyale ko no moyo no nation na nyale ko health yemono kegima pastor mienda nero nyale ko bagika ime studio na madam Evelyn karibu sana asentune dagan kegima umuro bino gori kegana utwa siana kegima ini kerenge no kwene kinga twanyala ko batu kachiga chika pastor tabenga ikirenga inalile ko ge gutuge ko ya anene murika nero nago igwa kirumu kwekana nakiboneka le bya pastor kera wotanga bono nkibona abana mutari ko bera buna abana banyarebe igenjerende ngachinga nchiroro chenera ko bachiko beko bosero ya kwanyara ngana bachikare ko bachiko bamwe mu kwekana unonya asaba ibuli abantu abanenje bakoyimukia naboigo abana maze abana bara challenge bare abayibuli madam batarana ki akibona tatu mizo sema mu minto atari buna nyarebe osebono abayibuli badana kibona abana abaitu batari buna abana ba pastor yenda maze ne challenge rero gukira bona abayibuli na itu buna abana marako bayakono karibu sana ndo chabange bachakire ki message ayibona tume message ya kwaiga nara ko gusanga muna into inyora na to live asemitandao ya Facebook Ndizi TV News digital wetra YouTube Ndizi TV News awita se imitandao yetu go se website yetu ya www.ndizitv.net namba ya SMS unayotaka kwa TV yako sanga ekerengere kiago amuna into eganga ene yemara ko baya bon niko tukubonera igoro yugo kina kemoika ase chinga cheto ngerende pastor bono ndigete ko buri abandi nabakutanga kana ki enge go kina kemoika enka gukina kemoika asomo chaka na tigante benga mona uburuso gukina kemoika bogotegemea na Bible neki bakwegeria abana babo kiri ba Bible bakoba generally na abana na bagotendi ko babuna bali ngakinere kana le gukina na lenge konya na college form 4 mwa Bible gete agacha kanyora tole no mwana oye twarenge class ya kama school ngao akamenya ko tebi mumuro yenga ayekene dingi kutakubika na Kennedy yoyonde mwana oya akamwali chibu dikagero mungino yaga sinyugo kwana akamatebinga oyo iga kolie gento tato mwabakuri na inche gonkolie gento kiri tata akuri tata no mobare go kamwanja Porote go mwana na bagotema ko kubwatinga egento kiri tata ndo cha gukora wikakeba definitely kia otherwise
onye tarikia angati ngokora kwa okoranga ise asagu changu chiali usini club usina mecheso nere no aguchi ikara akumanyanga ya hano haba gakabaguchi so igo uboroso buri umwana akonyora onyokonya umwana okonyora nga tata gakogende kanisa binda okora na biebi nere generally na bagotend kogenda salia nero shirikia ibintu bino se kanisa onyokonyora nga masaba mnarororo okonyora umwana igwa chakiri kwegera karo make kabisa ochakire nere ko kora mugoko ikosaba usaba no nyama na mangana abere igo usabira wana okonyanga igo oboroso bwo kwegera obukobe kwasenga na wana nje ndatebe karo amangana matangani kabisa na jagete kwegera igo kwegena nyunyigene tenga Bible stories chiale gotebwa inka una remember karawa our mother got to tell Bible stories bedtime enga kirito chikurara to tell mugano Musa tell mugano Joseph those stories chiale koba yani chire so inspiring chiaba chigo kunenga ebirengere mpaka nchinyo te bijaka bisamna kuna leko tabaranga bichale ko muna leko eresanga mugano yo urenge nga Joseph akabayiga bona eme amangana ali agakorosi obuso emesingi eboroso mwana oyo iga naende tokata bigungo mwana by the age of 5 of family character by the age of 5 tayari character orosi onyo gojiko mwana bwo kwegena tayari abayi bona ili ukuganya mpaka acho no market ganche koma tabeli gora ocha kanya tayari weta ni family character na so igo buna mwana buna chaka right korwe karali nda yangina tiganye kwegeligwa anye kwegeligwa nyana matera nyiko teraliwa amatera lya gotera lukale nda yangina akoiborwa ibintu bibiko nya okareka no roche ngatarochi lakini na bibiko nya kwaswa kuchasa yamano sande meragoba yabono mwancho muri bila tukuligire naki ubo zero ubu mwana ukiruma ite madama bali ni kirumunda ukina ngatoringa ukinire maybe kielimu chisemi ukinire kimubere atie ngana neri ga bange to kuchitwanye kigerelia twarana tukusa ngomona naba abo ejaze ngakone ukina nabo maka bairo mwana nere nende ta corona ki no endini ara bwati onye njira nere ko baga kwedeka kimwika paso tebere ngomusingi ya manepi niwo kutaka ikera umwana romo kena intwa Bible ipoda roto kwegere ine umwana oyiboyi weke kwenda sa Bible arapo ime yabo baro chinga amangana yedini amangana yokwege na kai umwana kuno nga yawo chuma umwana wika tuka sobo komu ekera rote nga musingi toyo olyo komorera sitinzi atibenereta nonya moralia kera ko lense ko bamunyengere ibo koranga onyolense abantu bakunyera mwanya abantu nandi akembali ngikuru buti paka baikere bona babuza kutura maybe baraze ko ba abarayina ndi bamanje umwana wika ko bitimbwa ku rusobo nyumba ngakia akini ngakia rero na nyina na ise ne family yanyore environment na kiere abuno umwana gutakira ida busirera usego konyekera maybe kwabo kamambya ayiwasoka bunenyoni koira na maragoba ande bunenyoni egosogesera bona bana balese kwa batike tusuyo kwa batigirete maybe ngo mutigita simusingi muya eida oyo kwa mutigeso no moreri omobereka omoirira marumu kuseida omoberekire omoire getia saba nabandu mutigire bana bali abatigera ebararire tinzira cyo kurama mbararire tinsa cyo kono kurusiti anga ono gutigari geti uyu mtoto ataguro nitimbwatiria lakini yabona muno muibone kitote gututu ali jikumu yokulinda umwana uyu muna kwa manyora moegelinga ngobe katoliti yanga ngwesi nyumotara beka tianga gwikabwe prepare gwesibi obeke yanga oragera umana gosoka ida gukiko kolenge tokere constructing bono gaiga na tokote banga narako ngo kurara saba umwana nguja kumanyale ngabante kero bakurara kusaba bali usekero bakuragera ngwesaba barama kuko bamana kuragera tebo umwana yakumyoga kurusiko asaka tiasire osobo kimaime bono ado tora yo kurara munadikale bakaragire diyo ndere ne matresio ndo so rurara mambi mwamumira na use mumirana bono yitiri kuchukukini mwana yase tabirengia usitimbwa tire tingia na mwana otogocha kumustadio manyenga ngakio mwana yako kina ntobwate chitsambulia wa uti abana muna tigo kina omwana oyo nyo kubwata abana bane nabo kumanya mwana oyo no mutangani yendali totagetiko kwa na mwana muna kwa mwene nyo kuirani kwa mugo yo kuirani ya okumutigera kikakianye aya naroro yo kabere muna kwa mugolia we comment statement ya silingana elimo kwa expected elimo a commenta abere wetumoto naroro muragambe nero bakamwebe kwa mugore barori
bono wiko study abana bao otware chingaki cyo study abana bao lakini anene mono uikatoegeria abana bachimbo cyo Nyasaye egerio mwana kogenda kanisa nelikuwa tolire kogenda muigiri ngango genda tole kanisa twasaba kuruoto irana twakore keneke na mambi twaboka twagenda usine skuru ebintu bunibyo tari ngoguti mwana embe iguru takumanyanga ya kuti mambi dia mana sana mana bentuk tengo genda tole kuruga ko pasta mada munyale ko bago tekene lakini mwana ban hivi bintu biko practice ura singa chito ke kogera potanga igento da support umwana karo moke kwanza no gukina mangana y'ikisebe ikikiensi at least kai kire form 4 oikire university okulire kuruago ebinde nabakonya kwegera gakonya gusuka kati yabo ukinaki kimoika ngondo likuira ko mwana ukina kimoika ne chingwa chiria cyoko mobwanya sana kumusika Nyasaye karo moke ngiye kogera ngamwanya bantu anene una abaiburi echukumu yokonyoranga kiri priority so maybe ndatebe ngane senginja abaiburi abange bakaba busy ororanga mangana iyo inamake na bagoja kunya kwigera kucyabo lakini mina nago by the age of 5 okonjo kunya umwana uyo ono ukinire ari busayi kwatamanyiti kendi umwana uyo bona tokatabanga ari hari mbaya lakini bona linde na bana ende kotabanga Nyasaye no yugo kumi nkororande kunenga kinena lenge karoko mumina getoya male gocha bakikanisa ntabanga inche pasa ninche nyina abana bali bana batatu bakoze kinyambi no malevia marwa ko lakini abana bae bonds bali kanisa sometimes is a mystery lakini enda na iwetenge abana barabu bajage tukubwati abana bande goche kanisa wana karaba bwati abana bande goche kanisa bakatigaro bakanaro bakachaka bakigera bakanywa begeri bakabana chadibaye abantu abaho bali be kanisa lakini enda abana abasiri bakakina ngota banga Nyasaye njiraho kole mirimo gire mysterious ere yo gukumi na bokonyara mwana ondo ukinerio ogusabigo okoli ukeregento obekire buya obekire ibe na Christian school oki no manye binde binando wikakwiwa binando sira utatigalende Biblia na bagata banga egeli omwana o enjira bweneta kogenda nekera abeiro mogotu omanene omweli bakainyure endera abana abangi bakire bagenda stray na ndi with time oja abaibuli abange na bagata banga baadaye oja kwanya nande bairanire bainyoiro kwege na kulia bakinetara bainyoira mangana ali begerete ko baraba yani mangana ali tari ko batika bino bagata banga noko kwegeli omwana oyo egende gitari go chikukieba nabango ja kunyura baadaye moikoma jeno jo mukuna omonyuri enganebe so ibuna abaibuli na batogata makokora the best we can asa abana na inde na batoko babeke also no nyine bintu mbiri biye bagotegerera munyete kubara bake kunya ku watch bari screen yengi kero onye godagete bachake kwegera mangana yo kimoika babekere egento gie pipe play egento gie kanisa matera ye kanisa banyako banara bakonya bazoya kubara bake because there are so many competitors bintu biko compete no bongo bu mwana we nebinge onyo anyo kanyaranga karari screen ari geretari neliye kunyo kwane bintu bie Bible play matera yo Kristo bintu bie Nyasaye bintu bi Bible quizzes bintu bie kabire omwana yo gakonya kwegere bintu ebyo na bokonya na biko nya ko register so bongo bwaye ojo bie okina na biro byo bono jo twarera ngone amangana ali kwegera tera ali kwegera bintu bie ali konya kurwa bukurukale so we make a supportive environment iyo kwegera inkoro lakini also no nyine binta korora ngota banga no ni binta ko watch karomake we must be intentional kali ko mutigera keregento ngaro keregento meke bintu biri ko selecting ebine biya rora ko yaro tigeka bire ya ko keregento kerensi Ebia bara sana bara ya bono aiga ko ngaketi kurwa ta kaniri saidi namba ya pasta keredo right ya keti ya bono ukono tole maiga ya kamera pasta no le ga ta saidi namba yake es bonisipota kuchise mochi yake gogi wadi itutu cha chenot no ne vemoro kule kuchise mochi ya pipeline ngoni kerbo akora bonchari niko ndani paka ngoli na ali vikundo visile kuchise mo cha keno muranga kati ya mashakelege tukoba kupatia ko morbe ko bono ani ga ko tebanga environment to kubeka sawa modiktetiro neke kumatera lot ase environment no nyino muntu mwana sakoba
onto nale labda ukuba natali nitimbwa tingi ya kurunse umana wikagatika biro chenjolo basada through an influence alia sago soa bono kurubo ke bwana baigire tubuya wikagatika biro soa maybe ososo ile bono mune binte bibya tire internet mono umutandao umwana osoire bur uyoro bono monto manto tebe bono okore 18 years ose 20 to 25 mpaka 30 mpaka narororo manyeto ule 40 years okwende buru kabisa oenda gusene pigipigi agendi okorera lituko ligima akera rosiri tari kunya no enda jerora minyoka gutie buru that's very bad bono kwama na konyora usire iro aliye buru abantu barone bisaku ebinge nandi n'abantu bari timbo wao mwana onyo ore kwenda gutia se buru kwanyora umuntu cyakira konia magena imari buru bono nyetabu ati cyabese cyakubora magena ne buru arenge cyabwate ne tie buru wikaka bese yo mwabo onye ta konyora kumuyene lyoyo wikasoke siko aenda abu nana ngokukuru siko ati te megari eida liba guciesa guse kubelia etire gusekendi ya etire bono ngana lie bagoteba sikuisinga nalie gaswali ke batanga nakige kubachamusi warori bono gochemusi kwanyora umuntu cyamukire gukiro cyo siriri ta kunyora background ya etu musingu gwa bayibuli tanonye baranga baya guse environment nzali ngenge gusembe bono kwanyora umuntu amechanganyikiwa na kitoko tabe environment matters a lot egeli omwana kurunsi timbwa tingira mote bintu gaiga mna twakina guse munogo kinega to base kogenda bujyari na sabi okwenda bujyangu sirole gende kanisa genda sita kanisa ta mwana ta gusira kumwe timbwa cyo kogenda kanisa ta gusira an example kuna ntina kina yona kineto ma okoro ya nero na kinerete na kamenya gansibiri twagende kanisa muna twarwe kanisa toirana onya ta kunyara kungira ni kanisa igakongo muntu ngira ni kanisa na nati gukora pathfinder mpaka marogoga yingo ira nyomba igondo sete na nyororugire naragira narara gati ni nyora na tinga kicho kwenda sanga sitapata na nde muna nati tena inde abuma ukoro muna ko yani na kamira friday muna yaika wikato bekera matera yikanisi na inde goika kiro monde time te ba gitenga ngosoma okosome buku oya oso tera gotera osabe tone kurara na watu amanyitiga na watu akine mpaka boniga na ande muna na tite kuika bono class geto whatever 6 7 8 akanso yekwaya muna so yekwaya gutira ngotera abo manyetenga ekwaya ngo gendande na ende kero ngo ende kwaya nje no mukristo tini wetani mubaguye tini ko genda na mbwe na ndo yo ngororo gusari gwikamotenga nduri guchiabo to gende ikaya kwari bono igo environment matters a lot onye maokora ngira gose bono nigalia sabangi na bakwenda bati mukera singe kuwa hapa mali nyeko ngande chiko sibeke bwese onye maokora ntomanje kumana nterege kebiriti anywereke bwese singe fika hapa lazima na mimi ningefuata alright mara kwa bono mwanchumo ligereria bashabike mange tasange birangari bina mona intwe kaiga pasa torora bange pa bible be tumire na koenekia anena nande ngane na butu kirukina bible yao wote mu mwana wane ongiro gusuko na mukinire aseme singi eliyo Kristo na atemere kumosira chinsemo cyose lakini yanyarekana nga amisi no murainde we kanisa usena inchigwe ko kibokinda singi cyuyemero biye kanisa kwana no mwana onene ero kumusase none kirango soka sabantu batanga amisi bono utakora agamba kugo na guki umaguja gutenera none kanisa semero buginde yose kige kogeranga epasende chinyinge ya bana abo bakorokana nga bate anire kuba semero buliyo yobosera mu Kristo nigo bale abana baba buatana baba Kristo gente gitangani kabisa ndata kagota abankelinga ayo matagarali manyange siegi tolinero ne siegi tokurwana na forces amagambi yemusunte bali ne chinguru ekaroge ndete kobo murai ase kanisa no gendete ko hat go soge ndete go kuna obugambi bonde bwo musunte bono ababisa bali bo musunte igo bago kubekere focus bali gelinga okay nayo rio gendete gotacheki nayo gendete gotomisa gotolete asara ukunya gotura abantu nayo kwanda effort crusade nayo kunya gotura abantu bona ko kale bisi ali kumbaura abarabu bali bisi bwo bona bakwana nabana nabarakwana no mwanjo kwano oyo baraikere na baba kumutani marangora banyore bamwire gukiga ko kale bisi ali onyore nande mwana ukiri gukiga kogera ese yastole ukourana nkoro ukourana nkoro ronga na bagata makobeke kabire onyore na mubisokire bona nanye na eden ebintu byansi byabekire
environment just yalengegia lakini mobisa na bole tuko iko zina igetora mpaka naenda akaleta usawishi akatabia ya manga kende kote bedete uno brangeti obisiri kaliye kende kera ndio rangainie kama mimi na Nyasaye wana nenda akaenda ahead akanyorongeni kira akalia mechandeka so we are saying in sense ye kwikatobe awanga ntobwata ababisa abo bakorwana na intwe bomusunte ababisa bana bagutumye birengera ribyoka byao gose batumya abantu bandi gose batumya abana bandi uno ugende to kolege na baro bakomusabukia so nabiko nyareka no nyoro mwana oiriru lakini nyore example kya Musa na mama mwabo nyina mwegere Jochebed akamwegere buya akamwegere to the tune of Yokoba near only 12 years but you can see the impact Yokoba kolia beta na ngina for those 12 years no nyene karake ndeta ari no mwana of Farao iga kine to amanyetenga kwigena kwa Farao talikwane kwigena kwa banda ba Misiri tugli kwigena weito njenya saone nyasaye bwa iberani nende njiti kwigena ogotali korokwo baka kine karaika ngakitaro jakunya kurunga nayo mocho koro Farao gocha kwa Farao gocha ko irobo gambi agakana ngapana I have no share na mangana yo nche yatabya baberani ko bina magego tabanga Musa karaigete miaka akatabanga mbuya kuchandekana abantu banyasaye kubwa enjoy the pleasures of sin for a short time yani akaranga mbuya igoroche impact yoko mwana ko bano muiboli na kwegeligo it is so powerful na wali mwana uno mutigara ngende gochale and survive abandi na barayiru lakini abange they are likely to survive because we have examples also na bana bunende many of them have survived omo abokonyoroji kuligeri cyama tekinyinga nanga abokonyora abana mbaro babyokire balera indi buya na omo kwanyorora akire kana tanya kubura black sheep Ibona sana sange kira kya mwana inte maro ya bono enamba ya SMS noere ACTV ya kuiga ine aye buno muibori kolera gwasenga experience kya ongere kike chinga kiwena tokoba okwaga tabana bago nako o metro na kwanyera koba okubasira bana koba bago kina nali bago akirwa nabarabo mugweka abange babana bago tabana ya kibona mamo kunjane kira ono tuti ngani kira onye miaka 18 pakaboni ga bado nya kumbukedwe ngana aswiri abange wata ngakikiro chitubwene to kwa abana baitu bosibole tabana uyibone nchira osike kuri kiruyo uyo minjo njinde bakatanga uyo tani none ekebaki rodi ndiko mwe Ekebaki? Yes. Ase bone go moralia kebaki to bwate ne sigi pastor teba. Saizi bono to bwate sigi musunte no brava. Na inde kero kuligere mono, okore sigi yo musunte ya to tubire mono. No nye sigi yo brava kero nyasaye gata na bara tu bwato kasi ngenjo. Aroje nga muna to kusoma Biblia se kitabu kyo baninga. Ase ngenjo mwanya bantu ba mendekanete, ibi bembi amendekanete na birobyo. Na inde bona sebe bigenda to komenta ka asiki kiara sikiari na kiki tubwati bona ga example bona ga muna koru chafta munyabete kwaro leke goli batire bakobeka cyanga no tiro tete tinyinge birega ne binyasa abanyaruka bakobeka binyasa babeka futa rero bakoroka crocs ne kisogisi ebi abantu baitomba kineta na birago orocho no mu society alete bona mwana no nyo mwibuli na mukwanera nabaku mukwanira unless you go down to your knees osabera umwana oyo mono nekero kumusabira mubeka sama ukanya sai tali okumusabira gukwe murungani otya tali okumusabira gukumutebina ya mangana nda mangi sasa utamuchanganya ayo musabira nyasai gukuna kumukwanira saizi hata kumuite biranya togokonya mwana kuna kumuite biranya lakini kiranye mukageto kwaso kumurungi bono umwana oyo tagutubisira mone kero kumukwanira omukwanira to mubusirira nyamono mukwanira mwikaransinse mwera so bugima mwakinere bwota umwana na bakoro bugimo na twakine iga sometimes nya twenge ndagira sa zingine kurara twaringe nzara tati kwe kombiti na bali bande bakunyara na ande usikolire abande bakunyara bangire busira mono asinge ntuba kuragira ne bukadina saka aragira takanura akamweba nyasaye Biblia yote bakaenene akakole bibe mono wekenya saya akamubwato Parodi. Bona huyu mtoto mwende kwa njia mzuri na wewe mwanzo mzazi aye as a parent karebe kabisa aso mwana
Tokukani umwana yokubeka Crocs na afuta na socks na aje kukubeka kinyasa na afuta na socks. Mtoto utamrekebisha. Vaa vizuri, rekebisha mtoto kuvaa. Kula vizuri, rekebisha mtoto kukula. Alright. Aragoya bora, umete pasta. Madam Evelyn Owino umusonororo asike kia basai abana bakyokubanira igori sukuru mwana bagukenera bayibete nganganira nabika yange design giti anganira nabimenya ubugimencera giti wajora ngakwebetere kero kende inga yawe tebwati uchera yo wikerekere bokire kwibetere wajora ngonera ko bagotiana natera ko pasta uchando ngayo especially abana bali asia tamboni nganga kita bage tuwa turire ningi nyole tenga kitu alego kina ase tuamenyete ichiro iga mwana narororo uringa kubekira ngina pressure ngina arenge support staff ase a health center. Yes. Na ende gale waka no 600 bono lakini mwana ngino yoga nero basomya abana bae bonse. Yes. Na ende tali bana bake bale bono mumuro yakamubekira akabekira ngina pressure alengo mumuro no musani ona akabekira ngina pressure nga bontagete nenche ongolire keneke inale akire tagajaga ikenga kigete agateba mugano yenkunyo korana akamaleta pay slip akamaleta n'ekibe kiri cyonse akamatebinga akana itangani wakaneke wakaneneke ogole nendagireye ekigutigaro ogole kiri gwatabe umwana we nano mwenye olengo inform for akajiwaka sabwe akamako akachaka ko kuligamura mutu ko mwati akamubulinga mama yani kibe sekine cyokwayo nakubona ndo kala gwakane fisia kitoka twaragira akajikuri akatabanga kurubona mam tingo katabyo ntabi tingo kubekera pressure agendo kende tigangi taberane neki wango kelitole kaango somango kina ibinte getena wankwibura so nabere buyana no mwana yo go kunya kubekera pressure ngana nje ndagetemba bunanya nje ndagetegento kelia amanyenga ki okonyara kwa onkoroki nende itaberane ngaki iyi ndio hali yetu anotole na era kine kurwa wasore kento kelia tageteke gemwe getwetaniti amanyenga kaga gukina onye nenda gata gutarira na bago tutari nento yes atari nento atobugol emaro bayabo sabe karagari kia muligere tole birengere dia bana biga maburi yabo emaro yabo no mwantu muligeria ngakitoka na toko bato kuligeria njia yo gusiya abana madam Evelyn abantu bagaina abana bona bayibuli bano abana bagani mwana bambere bitiburupe ngayingere ngo kyumuyibuli yabo ikote banga bono alinde byo bono bambere bibu kumuraje Omoralia na pasta ekeroro chomugula bukwani nchumiri andi akokonyora abana aba leka omona mone bagoteba bali single parents onyoro mugaka mumina sirete bise bagatigana no yes so mugaka mumina mugaka gasira bise bagatigana no mugaka bono kwamana konyora nero gwata abana bose abana bekera batayibwere tinga netimbwa zire bagwa entira barote family ya sambaratikete ati bakubwati kwamana gwati umuntu y'umuntu usomo gako y'umuntu bono yako mateyada waisina kwa yata mama kaenda da waisina kwa yata tataga ibintu bunebyo butangiye biri bono mwangino y'umuntu akorajika ngo genda rutingi abana bambere umusigo tiganda memba tigabo baroli n'abana abayigana barakukwamana konyora maybe ndo gwatati amate tsine tsirani mna tote abono saitani mugete kuri bono mwana na ba saitani akotume ko mwana kwangamize ande akonyora na gwasiri umugima muno mwibo na ayo gusonyora gwasiri bearing muno mwibo bono na kitu atabanga tiga tu sabe mono mugera abana mbatobere misi usaba ibuli mbatobere misi eto gusaba mono egara tinguru cyo burabu umuyiko yo burabu to buru birete egana ti family chetu chiko wangu minus that tusabe tutete sama guranya sai tusabe nothing we can do. Yemara sana leo kwa hello nimebarikiwa sana kindly elder Zabron Mose. Other my dad is requesting for Pastor Kennedy Mienda's phone number, right? Pastor Baranga. Abo bolete abashiriki abange abakaro kulinga waseme mitandao anyway eno kumachere abataba kurukise mochise bania boda no inde imemorobyo bubosera bwenga bunere botambe abatabanga abana baito na bere tunyara ko batokubanyura asi
amasa wanya serikali mata bange baba igoli batigere serikali nyaka bono serikali timenye tusinenyara gukurindira omwana kugera abaibuli mbale nkorarora agotabi omwana ngabana nywansinyire ankoira ase chief nachanyare kurinda omwana obuki bono kwa senior pastor bono gose mwera ni nago chie okay chief ero manyana baya mbamusinite igoteba ngaki nagotigire nyasaye nero uradili na mwana mbaka mwana ibune prodigal son aikeme bia segete ainyoro buya bwa sobo airaneka lakini otebe nga ne serikali goja kulinda serikali te kulinda serikali te kulinda serikali te koragel mwana serikali te ko ntua lenge semina yako ya wiki ya eta igoro ya mangana yo kukinia bana twanyota nga generally banya gotagete kuno mugaka omwana anche agwanje naenda anche obogimo boiga ninjira ararorenga nga kyogo treat the mother bakororanga o treat the mother buya boko mokorera maya igakomanyanga nyasawo yogoteba abakarombuya ekogera urochi nyasaye gabweka ni tata bono nya tata ore tyrant ore nyangau bono umai komatebinga nyasaye gabweke ni tata mwana ye problem birenga yaye magwake sabu ngonyoka wegera nyangauwe ere nyomba ganje tinda gitiro aliko anda igora nimbia nintigaraga ko yanda jandeke so etekero moiboli no moiboli ndatabino no mugaka abe in such a way injira go treat abaiboli ya especially the spouse amo treat biya egere omwana oyo gukuriye lyotaba nga nenche gontagete kobeka bideye no mwana uri abataba nga anyatagete gocha kunywa munda atakonyo mumuntu ngatata ikyagere oro yo mufike mo weka no mwe Nyaman sana Paul muragwa abataba nga ukise mu cyabugirango abataba nga anene abayibole na tuireli bagari nene yo kubadaka abana wigasa paso kwanere baranene yo mugaka na ramada mwasale nga koranga bon naki na intu nga abayibole koranga tuireli bagari nene yo kwaneke nga abana baranya na baba kila chirende ya maskan kwanza abana lakini bono omongino yokoro kwe deputy yo mugaka kwamana konyore mwite amajukumu asipaka yo mugaka tari ko era mugaka ibaga akora amajukumu ayi tari ko abana ibaga bakora amajukumu kwana era mwite byose kwanyora bya mungeye na kera bya kwengera mwite ko togotene no mwite ke biko kwengera uwese simama kwamana konyora oyi mugete amajukumu wote abana bagote tata tabangere ndo chinsiaga bien ndete ni chiombe ntira ndara mate timoke kwamana kumubona ke otebo timoke ngakyo ko timoke yoko imoka muna kwako ole kasi wata bu ogande tinga okore gento gete turi kwa mwana onyo ibaga like the other day nani watu muswati bito yo mu musani one akamwana kae ka so mama unajua nini kama ya bana usiniita angalia nguo vile unakula nguo vibaya sana unaharibu nguo mama teno kwa kula lize ni kwanza ngia kwa maybe ngandaro to gotengo konya kiaga use maybe ngochi konyora mwana ngoko kongonyoro gutoli ukura mulize ni kwanza ukwane bintu bya byonse naye kwa mwereza ngakyasali yanga bona no mugoikera muno kumukati short nera bona kwa musabire birenga okoma beke oba totally disturb bona tawo chikokorigo kana isimete muno mwebuli atawana wewe ni rika yake Mungu na kujibisana korodi alikuwa anataka kwambie wewe unataka umwambie sasa monene tayo ngeta hicho right ipo na sana otabana wali mme yumurobelio agotabanga nkwanya bagene bili kugira rero pastor nyoranya no mungu wenga mwana okora mu mutogete wo mutena kulisaracha yenya kwa lepi komene bire cha mama isoji gocha kinsenye buni kya basonyo la yebo chano ko ba ngeko yero mu ngana ko kwanele ngana ndi mada muno to tebinga ngeko roga tebera ngati isaracha mogoro bona igomba ga ko tebanga bono umuntu ori disciplinarian umuntu manyete goita ise igobana ndo madenga bona ise isora cha moi bona ndo mwana uri nabakobanga tatoji bona aku na ende gento kero yo kumia
isoyo gocho gochaka koida discipline igore ya magosa aliawa endo omonto akoba omotang'ani gomokani ng'a yamotige ende norio oso orio oso naende okana ng'a kigerabu tobuse komwaka bororo nkonde malaria ore omwana bong'itera ore omwana so lakini ase amang'ana discipline igatakere koba akoru n'abanto bonsi babere omong'ina omanyene tiga discipline omwana omogaka tiga discipline omwana toteba ng'a nonyareba gocha gokora omong'ina tiga mwana amanye ng'a nonye ninche kindagose mama kan discipline ikwari tata kan discipline ikwari nekero oyo magokora karuri ibaga lakini nende tobase go discipline ase ogoita mpaka oyo mwana akwe lakini mo discipline ase ogwanchani. Alright, igori tigari umwe kimeno tudai kujiko chakira utanga pasta abana ambao bakwigwera umong'ina kubwaise na kitoko bakora abana bunaba magabdora korena ayebo go discipline umwana ogotaganya tatuma omogoro manyitu umwana bakwana litukuri bakwa mutenga tigaisara acha nyise gabo churi umubwata kabisa umutachiranse igane nyaunyo umwana litukuri kamana bako muachi na kinokora no mwana mapema igarinde ogenda nemero birindiri. Yes, yes I can. Muna ande deputy. Yes. No muga kare principal. Bono na ekere deputy ata ekere principal tayo nze deputy ngote koko. Bono mwana ona boku mugambira kuya sana na ndetu igwane na ndetu anjane na ndakole bunanta giti. Igo ngumo ikaransi motebi kwa go saga naga gusenkwa kora gankwa kora buya mo congratulate tukurane. Aya na bongo mate yankwa gosa mo discipline ansera ne na gosa mo discipline tukurane. Mwana utago chikoirora mambi. Ekona mo discipline na mo kodire nko mo eresande obobe bwo ligosolira na de mo eresa kire ngento kibata jibanda cyane disadvantage mo eresa ubiyano ngo bwe ligosolira yakora omwana oyo mambia na bakolengera ryangaki ligosolira kana tuwa discipline nyuga nguliro rera mambi itakuwa mzuri maybe ngotinde konyore double kubwiri na nyore tego sasa omwana oyo akogoa na ndabwa atinzira yawo yorogendo ryo tagete abe ndasenjire ndetwakeba murari yo kubangana abana kunyorora umuntu nakugamba kunya wetani mugaka bono kwanyora abana ngaba ukugwira kunyorora umugaka akugamba kunya baigena n'abana barya bono kubwo umuntu nakyo kwa mbara kwanyora bale side yese mbara kwanyora bale side yanyu barodi nani si aja kwanyora basi bale side yese ogwangina na ndanyora basi bale side yangina kubwaise asinge nju yake ise igaho zabukuri edabdomete use otire tinsa igati yaye nanjye namuswali namuswali namangana without respect ya sala namuteri amangana marito none ndagera tindamwa timanye tia sakabere kurumami timetimo chando kyaye tesa barika ya serituko atire nyumba tinsi nje bona ndagera yane ngoma namangana ndagera yane ngoma tari mande bintu bire bironge warali maybe twakoda kurwa orosi turarwana abana bari mbarage anye kwenye mbarage awatakula warali bona abana bogocha banje bangonjokere ba correct baba sasa idiana waenda na sasa idiana kwa nini anamfanyia hivi baba yetu kwa nini ni nini inafanya warali abana bawigoma tena barabu abana balere bako CCTV omwana nakokoranga nako na batakoroje kigwakora lakini yakoroje na ndanda kesi njoro mwibuli taukubuli lakini ikifika kuonyesha chimbo chilikuwa bakolile unaanza kulamu wate abana musibo benji yabana sana watching live kurua kabosia koro kujora munjoroke division between parents can do division between parents can do koro kunga dadani ndara magenge SDA marogo bajapor na banda bangi na lege libo lindro pasta ndoche producer ngara onda chinga kichapere kagima mora koruchisa machana ro kana ota banwali me yomoro video dolphin mora abega venis mokwa korwachise mo chia keroka watching live marogo bajapor pasta kero mungena onda banga kile tengo ito na isago goita inkina kyo mwana ko pike statement ni muri gade mo boli muso mwana oli agakomanyanga umuntu goita bo benisi nigo bana akomatabinga onyo tegete ninche mbwekana iso so rio mobe ogoita ninche nabango okwanira mo lakini ite yere ngenjengia nayo chakotabanga ne bana asama ngane yokuru provisions yani yokuru ebi support ya bana umongi no mongaini kara konya gusomo gako yatari kunyara anga gako ako tebi umwana ngagenda seiso lakini oaise igendo kuri umwana uri atage ugendo kuri umwana uri atage tanye nebese yomwa umwana uri nyakumanyanga nonyengo koraiga na tata nkonga
hata nero gokoreki umwana oyo gukina omanyanga ise maybe is actually the head of the home lakini ibintu mbiraro konya omungi nagatanga muri kora kiri ngendo njango kana bono uri nera nkyangi nera abwata kendi bono rocho mwana nyamungi noyo gokumubeka nga ninjango kora ibintu byonse omwali isok ngasinara konya omugaga konya kurwe support lakini omungi noli okora otaba muri jinjango kora omungi no bona ga gocho kusalia abana aba bagocha gukina bamenyanga umuntu tosomia umuntu tokolera mama tata abwata kendi ibono no kubeka entertainment musingo mobe ero wecha kogera abana abaiga uchiankie iyo bacha ko bambata gerreise nende manyanga kala bakinde especially abamura kuikabale eji babatabanga ngetuni gotagera mukungu tali ukwana kende oyi ngina gota njeba mangana ngwata mangana mukungu bono chengi yata getabana gotagera mangana yo musacha oyoiga atebiringa tali konyara tamanye tikendi yonsi tawo gotagera mwaure Yemono sana merago baya bono chi daga chito chielire kegima Evelyn madam ai kirogoto mwana mugakogo itukule visiting kwa despuru abo begete kabisa iga kokolera bakari mo kipaste ko iga muga katayo enero facility de paket ro chire torro na pocket mane tulu watore igoro iso ndo mwira aliuka atomino nago kwa ayando sipi nje nako madam aside ke mese ko ya botu ndo chite ke chielire ile tebinga nayo omuraria ntobwate abakungu bakuru ku Jobon abana abakungu they talk a lot and they never get tired abakwana ndiko continuous kogenda and mostly they are destructive abantu abakwana ndiko masimamo ndeyo they are destructive they don't construct bono ekero naenda linengo kelia nate yo mwana oli tatu mino gokwani irite limbongira como te tatu mino nago kwani no mate no nyambo no iga no nyekinde biashara nawo netibya nero ngefya nero ngolere ngokeje na koletera nefisi noroje na aka no nyata quality na ta korantega aina ara maiga mayo kumwana tali como tenze na kora byonse omwana wiga kumina ki na nyene biashara ebyo kokora ayenkwanyora kila litu kukwandetera Tievra sanbero ya bono pasta keredi bia mona singinjo yoko norali bakali ya usanga amona inche marago baya bono madam bali bia mono ndio bia very short notice ko banya ko bogo kirana to na ko semelinga umuro bino ga to ko bogo kuno mwanchu moligeri anene chibe to ga to ko to go semia asikene ngio kwane kia ngato nere ko ba atogo tenenia chinga chai to linya ko ba kwane kinga chibi chamale yo kichago chira se chire go kirano ya ko kwa abigari nyanja chibi to ringa mo ni ko to ebali na go pasta keredi inamba ya go ya sabugari ka kia so bing this is 0727 410 168. 0727 410 168. Jemana sana pasta na wigo madam Evelyn asoko na libagahia ya go sanga mna intwe to akoga ne yema noboligeri obiya bwemerobelyo imeyandizi TV tomerane wiki ego cha somorobelyo bosera bwenga togokora no sabagende madam Evelyn sabe kigima afinje chigati yes Sabe, essa é a tomar no comentário, mas se quer que não aprenda mais inventando outro kitchen set. Dia lenga wanja wata to mena ko na sinje ya ba masai. Ba to siri di mo ya masai sinje wata bukatikere. Kwa tagara ya sensingi manya sai na bara ile studio to ke sama ka. Tigo ko wanja ko masai ke to tiga no wanja no ba to sen. To sabe na ko ke na sema ra customer to. Sante sana to kwa ne yuburgeri biya ni na wasemelinga Chikoraganga chiara gire chinsa isa tuigangu sanga more amonere frida kirubo anyala ko bakole teranga ko bagwate ka ko chingongo hime na iskola rongoros Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.